lo duhpi ka Bawi Jesuh. Thlirtu u le nau, nan dam tlang cio maw? Bible thusuhnak lamah kan feh sal ding i, tuiṭum i kan zoh tlang dingmi cu baptisma kan pek awk tikah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in maw lo le Jesuh hmin lawngin baptisma kan pe aw ding. Ṭhimnak ah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma ka lo pe kan ti ding maw? Jesuh hmin in baptisma ka lo pe tiah kan ti ding. Hi thusuhnak hi atui kan san ah hin a phunphun in kawhhran pakhat le pakhat tidan tla bang a lomi tampi a um ko ding. Sihmanhsehla, tuiṭum ah a nai bik Bible thawi milaw in ron simfeng ka tum ding i, a net tiang in rak thlir ding khalah ka lo sawm si. Baptisma ziangti vekin kan pe aw ding timi fiang fel tak i Bible in simnak cu Matthai bung 28 cang 18, 19nak ah hin a si i, cumi cu thihnak nei in kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal hnu a dungthluntu 11 pawl hnenah neta bik i thu a peknak le thu a cahnak ah kan hmu. Cang 18nak ah kan Bawipa Jesuh in hitin a ti, "Lei le van i thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo," tiah Jesuh kut sungah lei le van i thuneihnak kha pek a si thu kan hmu. Curuangah cui thuneihnak hmangin Jesuh in a dungthluntu pawl kha cang 19nak ah, "Feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh, Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh," tiah baptisma kha kan Bawipa Jesuh Khrih in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in va pe dingah i hitawkah thu a pek thu kan hmu si. I ziangtin saw a si len Jesuh hmin in maw Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in saw baptisma kan pek awk ding ti si len kan Bible in fiangfel zet i kan Bawipa amah rori in a thuneihnak thaw in in sim vekin Jesuh thuneihnak hmangin Jesuh thupek thlun in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in Jesuh Khrih a zumtu zate kha baptisma kan pe ding si. Cumi cu ziang ruangah ti si len baptisma timi cun Jesuh Khrih thihnak ah ka thi i phum i a umnak ah phum ka si ve, a thawhsalnak khalah ka tho ve. Jesuh Khrih i thihnak, phumnak le thawhsalnak nun ṭawmpitu ka si ti langhternak a si. Curuangah rundamnak kan zoh a si len, rundamnak ah hin Jesuh Khrih lawng a si lo, Pa lawng khal a si lo i Thlarau Thianghlim lawng khal a si lo. Duhdawttu Pathian in neihsun Fapa in pe i, cui neihsun Fapa cun kan sual ai ah tuar in, kan sual man leiba a taksa le a thisen sunglawi in in peksak i, a nunnak rori in rundamnak in tuahsak i, cui rundamnak thuthang ṭha cu misual in kan theih feng theinak dingah Thlarau Thianghlim in in bawm i, kan sualnak in theihter i, amah zum thei dingah in bawm i, cutiin Thlarau Thianghlim i hrintharnak kan co. Curuangah rundamnak kan zoh tikah Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Pathian pakhat i minung pathum hi kan zoh a si len hlon theih loin an zate hin an tel thluh ti kan hmu. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pe uh tiin lei le van i thuneitu a sinak i a thuneihnak hmangin dungthluntu pawl hnenah baptisma pek dan a simmi hi lo len a zirhmi hi tuisun ni khalah Bible i a formula kan ti ding, a tuah dan ding fiangfel tak i kan hmuhmi si. Curuangah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma ka lo pe ti hi Bible sung i kan hmuh feng em em mi a si. Cucu kan thlun ding le kan pom dingah a dik bik ko ding ti hin ka ruat. I a si len thusuhnak um theimi cu ziang ruangah saw Tirhthlah cabu kan zoh tikah dungthluntu pawl, Peter le pawl khan Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in ti loin Jesuh hmin in baptisma lak uh ti an zirh. Jesuh hmin in baptisma an pek ti a si len tawite in ron simfeng ka tum ding i, a pakhatnak ah Jesuh hmin in ti an ti tikah a tawi zawng in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim timi kha Jesuh Khrih khal Pathian pakhat ah minung pakhat a si. Culen Jesuh kha dungthluntu pawl hin nai zet ih an nelmi le an theihmi le Jesuh Khrih kha Pathian pakhat ih minung pathum lakah hleice tak ih anmah thawi pehpar aw ih an zin hnimi, an pehtlaih bikmi hmin le an theih bikmi hmin a si ruangah a tawi zawng in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim timi ai ah Jesuh hmin in ti ih an hnimnak khal a si thei tiah a pomtu khal an um ih, curuangah mi in Jesuh hmin in baptisma a rak pe a si khal len a sual ti ih von ti ciamco ding cu ka ruat lem lo. Jesuh hmin in baptisma an pek si khal len cohlan a theih thotho tiin ka ruat. Amah lawngte cu a pahnihnak ah Jesuh hmin in baptisma lak uh ti hi Tirhthlah bung 2 cang 38, Tirhthlah bung 8 cang 16, Tirhthlah bung 10 cang 48, Tirhthlah bung 19 cang 5, Tirhthlah bung 22 cang 16 pawl ah kan hmu ih, ziang ruangah, ziangha Jesuh hmin in ti hin a sim duh bik ti si len, baptisma laknak dingah Jesuh hmin in tinak si loin, a sim duhmi sawn cu Jesuh thuneihnak hmangin, Jesuh thupek vekin ti sawn kha a sim duhmi sawn a si. Tuṭhimnak ah, "Stop in the name of the law" kan ti si len, ṭhimnak ah kan ṭong cun dan hmin in tuah nawn hlah. "Stop in the name of the law." Dan hmin ih ṭhimnak ah mi kaihhrem, dan hmin ih dik lo tak ih mi nekrawk ti vek ta rak um ta sila, cumi kha dan hmin in tuah nawn hlah. "Stop in the name of the law" kan ti si len fiangte in kan theithiam ko ding. Curuangah dungthluntu pawl in Jesuh hmin in baptisma la uh, Jesuh hmin in baptisma, asilole an lak timi hi Jesuh thuneihnak hmangin, Jesuh thupek vekin, Jesuh thuthlun in tinak a si. A formula Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim ti kha Jesuh in a lak dan ding a simmi a si ih, amah lawngte cu dungthluntu pawl hin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim ti kha ron sal nawn loin Jesuh thuneihnak hmangin ti sawn khan an ron hmang. Curuangah Jesuh thuneihnak hmangin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma kan lo pe ti hi Bible ih fiangfel tak ih baptisma pek awk dan kan hmuh sawnmi cu si. Ṭhimnak ah Tirhthlah bung 4 cang 7 in cang 10 kan zoh a si len, Piter in hruaitu le upa pawl ih thusuhnak, "Zawi hmin le zawi thuneihnak in so hi pawl hi nan tuah?" ti tikah, "Nan khenbehmi le thihnak nih ih a thosal Jesuh Khrih hmin in kan tuah, kan cangvai a si," tiah a rak let. Ruangah Bible in Jesuh Khrih hmin in tuah uh, Jesuh Khrih hmin in ti uh a ti le vete hin Jesuh Khrih ih thuneihnak hmangin kan cangvai, Jesuh Khrih ih thupek vekin kan tuah timi kha a sawh sawn. Jesuh Khrih hmin in von tinak si loin Jesuh ih huham, Jesuh ih thupek, Jesuh ih thuthlun tinak kha a sawh duh sawn ringring. Curuangah baptisma thu thawi pehpar aw khalah hin a kalawknak a um lo hi Bible bung cang pawl hi Jesuh ih thupek vekin Jesuh ih thuneihnak hmangin tuisun ni ah kawhhran in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in tiin baptisma kan pe aw a si. Curuangah himi thu thawi pehpar aw in buai ding ciamco um in ka thei lo ve. Jesuh ih thuneihnak lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka hnenah pek a si a ti. Cu a Jesuh in a thuneihnak hmangin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin ih baptisma pe dingin thu a pe ih cu vek cekci in tuisun ni ah kawhhran khal hin Khrih ih thuneihnak ah zawi hmin in so baptisma nan pek, zawi thuneihnak in so baptisma nan pek in ti a si len, Jesuh Khrih ih thupek vekin, Jesuh Khrih ih thuneihnak vekin, Jesuh Khrih ih zirhdan vekin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma kan pe a si ti hi Ca Thianghlim in nai bik le fiang bik in baptisma pek dan a formula in simmi a si. Jesuh hmin in a timi hin ziangha a sawh duh? Jesuh hmin hin a timi hin Jesuh thuneihnak, Jesuh lalnak, Jesuh zirhnak a sawh duh ringring a si timi hi kan ruah peh ding khal ka lo sawm duh a si. Curuangah ka thu ron khaikhawm sehla, baptisma cu mi piangthar in Jesuh Khrih ah zumnak a neih hnu ih a tuah dingmi a si. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in Jesuh Khrih thupek thlun in baptisma hi pek awk ding a si ti kha ka lo hlawm duhmi sehla, Pathian in nan zaten a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.